Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama saya Anissa Fitriani. Saya dari kelas 1C, Prodi D3 Keperawatan. Di sini saya dari kelompok 2 uji lab akan melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Sebelumnya saya akan menjelaskan terlebih dahulu tujuan latihan nafas dalam bertujuan untuk meningkatkan kapasitas paru dan mencegah adanya atelektaksis. Sedangkan batuk efektif adalah bertujuan untuk melancarkan keluarnya sekret dari saluran pernafasan. Bisa juga sebagai pemeriksaan laboratorium sekutum. Dan mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret pada saluran pernafasan. Menjelaskan apa saja itu tujuan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Di sini saya juga akan memberitahu alat-alat yang dibutuhkan ketika kita melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Yang pertama itu ada hand scrub, bengkok, desinfektan, pengalas, handuk jangan lupa, handscoon, masker, tisu, ini adalah pot untuk penampung dahak. Selanjutnya, kita melakukan komunikasi terapeutik dengan pasien terlebih dahulu. Selamat pagi Ibu, saya Suster Anis dari Universitas Paletehan. Saya bertugas jam 8 sampai jam 2 siang. Apakah benar ini dengan Ibu Mawar dari Jakarta? Oh baik Bu, jika benar. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan nafas dalam dan juga batuk efektif. Tujuan untuk melancarkan saluran pernafasan Ibu dan juga membantu mengeluarkan dahak Bu. Waktunya itu 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Oh baik Bu, jika bersedia. Saya akan menyiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Selanjutnya, kita menyiapkan alat terlebih dahulu dan jangan lupa kita mencuci tangan. 6 langkah. Setelah kita selesai mencuci tangan, selanjutnya kita menggunakan masker terlebih dahulu. Setelah kita menggunakan masker, kita menggunakan handscoon. Setelah itu, kita menutup scarum terlebih dahulu untuk menjaga privasi pasien. Lalu kita mendekatkan alat kepada pasien. Setelah itu, kita mengatur posisi pasien terlebih dahulu. Ibu maaf, boleh Ibu duduk? Oh baik Bu. Selanjutnya, kita mengatur posisi pasien seperti ini. Duduk. Kita langsung saja menyiapkan handuk. Permisi Ibu, kita akan melakukan tindakan langsung ya Bu. Permisi, saya pasang handuknya terlebih dahulu. Kita pasang handuknya di bagian leher. Lalu kita memasang perlak. Dan jangan lupa kita menyimpan bengkok yang sudah diberi disinfektan untuk nanti mengeluarkan dahak. Permisi Ibu. Ibu dengarkan instruksi saya ya Bu. Ibu nanti menarik nafas melalui hidung selama 2 kali atau 3 detik. Nanti Ibu mengeluarkannya melalui mulut. Lakukan terus selama 2 kali.
Setelah itu Ibu menarik nafas yang ketiga kali, lalu Ibu mengeluarkannya melalui mulut sambil batuk ya Bu. Oh baik Bu. Ayo Bu, kita mulai ya Bu. Tarik nafas, keluarkan melalui mulut ya Bu. Tarik nafas melalui hidung, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas lagi, batukan ya Bu. Oh ini Bu, ini ya Bu, batukan ke sini. Oh iya Bu, nanti Bu. Ini untuk membersihkan mulut Ibu ya Bu. Nah, setelah selesai kita langsung rapikan alat terlebih dahulu. Baik Bu, sudah selesai ya Bu. Isi Bu. Nah, setelah selesai kita langsung melakukan evaluasi dengan pasien. Kita selesai melakukan tindakan, langsung kita evaluasi. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana Bu perasaannya? Oh sedikit lega ya Bu. Ya Bu, semoga Ibu lekas sembuh ya Bu. Nanti Ibu kita mengulang kegiatan tersebut atau latihan napas dalam dan juga batuk efektifnya kita nanti akan lakukan lagi ya Bu. Oh baik Bu. Oh iya Bu, ada yang ingin Ibu tanyakan? Oh jika tidak, nanti saya kesini lagi jam 12 siang ya Bu, memberikan Ibu makan. Jika tidak ada yang ingin Ibu tanyakan, saya permisi dulu ya Bu. Terima kasih Bu.